الرحيم. آمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد. Wangalizi watukufu ikao nde mwapare bahati muridunge, wananya wa zimbawa za matangazo, mwatsaha siku ya leo mtsanganyihe na wasi harimwa mpango watru za leo ntrini. Wananya wahuu na watiti, wastaarabu wa imiva na zifani zontsi za ilimu zilio harimwa entsi yatru, wazee, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Risimuhimidia Mungu na humshukuria pvo ikao aridjaaliya arihentsi na mo, arihentsi na nguvu, arihentsi na hikima, arihentsi na uwezo wa huona raha harimwa mwezi mtukufu wahe ikao nde amurisha wasi maislamu riufunge, rifanye za ibada ha wengi, risome Kur'ani, ritamaniana, ridjividzana. Risimuhimidia nde waye mwenyewe Allahu Jalla wa Izza, mshindzi wa zintrongo zontsi pia, ipvo ikao ariswababisha, aridjaaliya tatsasi leo ristimidza siku ya 16 harimwa ya masiwa ya Komori, ne rifunga wo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watukufu, risilagwe Ramadhani, ne Ramadhani ridjuwao, mwezi wa rehma, mwezi wa ibada, mwezi wa maghfira. Ritsahe swamaha wastaarabu, mafundi, maulamau, haswa wajau na imuftorwa yatru. Ipvo ikao ntsi yatru ntsi ya shiislamu, ipvo ikao amba ntsi yatru ntsi rarithi malezi na madhhabi mema, ipvo ikao amba ntsi yatru wasi udjihasibu amba ini daula ya shiislamu. Daula ya shiislamu, mana rikubali wasi maislamu, mana tau asulia yayo yakorongolwa République Fédérale Islamique des Comores, mana vavo yo daula ya shiislamu. Be, mezi ya mwiso ini, maha ya mwiso ini, na vavo nde vano rimia wo imuftorwa, rimie na imajlisul ulamau, rinahanisidze huka intsi vahano ilio no vahano endrao, itsojua isi ipare wakati pvwangie fitna harimwa uvandre wa dini. Nerijua amba mivurano iyo ya vavo harimwa baadhwi ya miji, nerijua amba mivurano iyo ya vavo harimwa baadhwi ya mira, nerijua amba mivurano iyo ya vavo harimwa baadhwi ya falki za wantru na wantru. Be yo ujoka, wani wanyesa amba yatru nde uyo, yo wani wanyesa amba yao tsi uyo, vwa wanyesa uka, wani waifanya ini uno afu, watsoka halini ka, be wantru ushinda wavitsana, wala kafuka zitaabu nyengi za balbala zilio amba nde rizienshiwo harimwa izi suku za mwiso zini vani. Vavo, risikia mafundi wengi wenyesao ntrongo zilio amba ne zitsojua. Na wao nde vano rimiao ya mafundi, wasi tsi mafundi, wasi tsi wanazuoni be hafuvula sho utangazaji. Vavo nde vano rimiao ya mafundi, rimie riwambie uka, leo intsi vahano yapara, nerijuao zintsi zilio amba ziremwa na fitna la sibabu la ntrongo za dini. Pvwa ntsi nyengi zilio amba ne zisiwana, zisibubuwana, wasangamidzana, wasuwana, hasibabu ya mishkili za dini. Hasibabu ya mishkili ya ntrongo za dini. Komori yo nga titi, madhwamana we ntsi yatru, iwizara ya izi habari za shiislamu na iwizara ya imahakama, imuftorwa, majlisul ulamau, maulamau, mafundi. Komori yo nga titi, karisi wengi. Wao wanyesao zao yo nde halo harimwa ntsi be, wantru wake harimwa ndzia ya huongoza, wantru wake harimwa ndzia ya huivia, wantru wake harimwa ndzia ya husomesa na hubalidza. Be isende tapara wakati pvwaka mafundi wamurisha ntrongo zilio amba rangu imaha iyo, taupara leo, ha mara ya handra leo, rijokia wantru wamurishe ntrongo zikao, wasi tsi wastaarabu we dini, tsena risirongoa wasi tsi mafundi. Be wasi utsaha rijue mafundi riwadisa amba inde halo, inde halo, au rikia nayi, au rielewa nayi. Vavo, ridzisa mafundi. Rihadisi na mafundi warambie amba vani ili kalima la msafara nde livi. Msafara nde uvi. nde wa mtru alawa koni ashukao bambao la mtsanga. Pvwa mafundi wareledza amba yo djo kiri ya mtru ikao ahilawa koni ashuku bambao la mtsanga, waye udjuwa araviha gari limleze araviha. Pvapvo mtru araviha, pvapvo alawa maraviha kasina tsumu. Nike isanyisa amba mtru apashe o gari alawa Ikoni, ashuke Hashipenda, ashuke Mromaji, ashuke bambao la mtsanga. Pvapvo uwo msafara mana tsi shi combien de kilomètres, wanyu wastaarabu msizidjuwa. Pvapvo waye kasina tsumu. Pvapvo lisuala lilo, risiniya mafundi, mrenge libandza, Majlisi l'Ulamau mrenge wakati, mweledze wanantru, wanazioni, mweledze ya maraiya, wantru wadjuwe wavitsane, pvwasingiye balbala la fitina. Mana neka leo zamani mkolo akiyamba mtru ahilawa koni ashuka bambao la mtsanga. Pvapvo waye aharumwa msafara, tsi mpaka afunge. Zamani mkolo atsodjuwa ire mtru adzise, pvwana wangina katsodzisa, mana akiya fundi ndarongowa. Katsodzisa. Mana akiya fundi ndarongowa, akiya mtru alisha zindrevu ndarongowa, akiya mtru afunga nkemba orde yangu ndarongowa. Pvapvo wo mumlatsa, wo mumlatsa, wanyu mafundi wo mumlatsa, mana akiya fundi ndarongowa. Nafuke tartibu za heledza ya maraiya, waeledzewa umusafara uwo. E msafara nde uvi. Nde mtru apashiya gari ashuka Mtsamdu, au nde alawa Mtsamdu aendra Wani, au nde Fardine Abdul Bayi apashiya gari Mtsamdu aendra Wani. Pvapvo waye kasina tsumu, mana ambilwa amba wo msafara 50 kilomètres, tsi 500 kilomètres, wanyu tsi singiya zi kilomètres zo mana tsi zangu msindra na latsi harumwa mpango. Bersi baki harumwa ilogique. Zirongolesheha. Zishahishiwa harumwa zirezo. Be i Majlisi l'Ulamau ntrini nde mwaitambuka, ntrini nde mwaifikiria. I wizara ya imahakama, i wizara ya izahabari za ndani. Alahala. Pvwata wana watru walio harumwa imidji yatru. Wafedhehiwo mafundi watru. Wakorijeo mafundi wasomesa wababa atru na wamama atru. Yani wao wana, wao watiti watru, yani wao nisirenga mayangu ndo na para pvanu. Pare mwana wangu adjahime amba adjo nambiya amba hari fundi wangu. Amsomesa mmangu rangu imaha iyo. Hari amsomesa mmangu ujinga. Adja nsomesa na wami ujinga. Mana leo wawe usidjuwa ubuwashi wawe ndo kentsi barazani mwa mkiri. Ukiya mtru arongowa qala Allahu Ta'ala, pvapvo usila hunu djo rongowe wadja ukala Allahu Ta'ala, pvapvo usanyesa amba mtru amsomesa mmaho asomesa ujinga. Na amsomesa baho, na ami ansomesa wami baho ujinga. Yayo malezi madziro. Na pvwake mastaha mafundi, na ika mafundi mustahiana na mafundi. Mafundi leo raingia harumwa zi réseaux sociaux risipara mafundi msingiliana. Mtezana sheri, mfedhehiana. Neradjuwa amba wahidjuwa mnyawo amba ende poto, wawe fundi, lazima numwire bavuni udjo mwambiya amba le poto, usomo nayi, urongowa nayi, mana ntrini warongowa hale. Ile msomesana, be leo raimodjo para risipara baande ikamba, musiripotowa, musirilatsa. Mana wengine mwanyu mwaingia msirongowa zi aya, mtru kiorde mitrume. Be raimo ngaliya zintrongo muzirongowao, kazisalikiana, rangu zo muzirongowao. Kazisalikiana na ya madhahabi yanyu, kazisalikiana na imujitamaa ya intsi yatru. Pvapvo madhwamana wa intsi mwa madhwamana. Mada intsi iregea leo mana tsikatsi iviri pvo zibei pvo ikamba tsika mwashtekwa maarifa. Tsende tsitsaha baadhwi za mafundi wa para wararu. Tsiwadzisa lisuala la umusafara. Nde waeneledza. Ta ishitswa shaelewa naelewa msafara. Mana wamne tsikatsi ulatsi hawa djao. Mtru nakiyamba mtru ahilawa Mirontsi usenda Mtsamdu pvapvo wa msafara. Tsikatsi latsi hawa djao. Ta tsikatsi rongowa maborwani ngiye. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Ehe. Umwanangu kaelewa, afanana wami kaelewa, aelewa amba fundi arongowa. Na imajlisi mlala mruwazi. Imoftorwa mlala mruwazi. Iwizara ya izahabari za ndani na ihabari za shuislamu. Ili suala lini lilishwa na idirection ya affaires islamiques. Introngo ini ilishwa, mana isirenga bandza. Tsirongowa pvo zuzi. Fundi arongowa pvo zuzi amba mtru afanyao msafara au Ta iswala, utsojua uswali, vavo, ujue ucontinue wende vano wendao. Mana usenda bandrani. Singia bandrani. Ikiri. Mais sauf tsoja fundi wangina aja rongoa amba wo nde mshe wao, umlola, umfungia yo halal. Tsoja ulale mtsana mkuntrane. Tsoja mtru wangina aja rongoe. Na yo itsokiri, na wavo wengi watsoelewa amba fundi nda rongoa. Fundi nda rongoa be. Mrongoa be amba أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Ritoi ranguo warivinga na ma ulil amri. Basi ma ulil amri nde wa mafundi wao be. Wentsi nde mwarambia aya zo. Wo mwantru nguna kamwangi hajo kaeni leo. Vavo namjue amba madhwamana wa intsi yatru risenda harimwa msadjadja. Risenda harimwa msadjadja na wanyu mwa madhwamana. Alahala wanyu madhwamana na vavo mwa madhwamana. Isikia amba ne leo wami tsavani sirenga mikro tsilagua vavo wami sidjiva kamwe makamu ya ufundi. Isikia leo amba ne leo tsivorwa nkemba ya Bun Said Bun Shitete vavo wami makamu ya fundi wami shehi kamwe. Au vavo mtru asirwa kamwe fundi, au asirwa ustadhi, asirwa shekhi, mana avorwa nkemba, mana atia nkanzu, mana angia kofia. Na vwake mtrongo za henyesa, za hursomesa, mana msona msadjadja ulio wa uwana watru. Leo kavwasi mwana astahi wo mdzadze dagoni. Kavu washashi nde muwaparao. Kavwasi mwana ariyao mdzadze dagoni, washashi nde muwaparao. Na vule mtru arongoa amba zini mduku arongoa vani zo ntramu. Kavwasi mwana leo ariyao fundi lekoli, au le madrasa. Vo djana vwaka madrasa, wana wakwenda, rakwenda madrasa, rakwenda lekoli asubuhi, rakwenda shoni asubuhi, rende lekoli asubuhi, ava ura senda shoni rasome Yasini, rilawe rende malekoli, rilawe rende lekoli, rija rende rambilwa raswali ya dhuhuri, rilawe rege shoni, rahilawa vavo rende hutwalini, maharibi yahingia rende madrasa. Na mdzise amba wana watru leo nde hale walio, ta zi madrasa zo ni zibulwa ta zibwalwa. Zi madrasa uzo uzo, zibulwa ta zibwalwa. Madrasa uzo uzo, zibulwa ta zibwalwa. Na mwangalie Ratsumuni. Swafu ngavi za tarawihi nde swaliwao mikirini. Leo siku ya 16, ripvitsi siku 15. Na mwende mwangalie amba swafu ngavi nde zilio mikirini riswaliwo. Amba ngavi nde ziswaliwao tarawihi. Ta ile ishai, wakati swafu mbili ta ntraru. Wanatsa wa mswa paramba wadzao wasenda na mbio, wasalia asifanya sport, wasalia, wadzao wasenda mbio. Vavo leo madhwamana risona risienshi msadjadja ulio. Baanda vwalio msadjadja uwo, madhwamana wa intsi yatru, isikia amba vavo wantru leo pia mafundi, mana wao tia nkanzu, wao ngiha kofia, basi leo zisikitishao. Nde uwana watru rawadza leo, mana wasijua warongoa قال الله تعالى. Wasijua wahimi vano warongoa, arongoa mtrume mtukufu. Wakhalifu mafundi yao. Wakhalifu wadzadze wao. Vwata wajibu wo wadzadze wao na mabakoko wao. Amba ule ujinga nde wandra waikentsi nao vale wahi usoma na usomesa. Kavwasi mastaha yayo, baanda mastaha yayo kayasi, wao wao leo wadjija leo wanu walio amba wasalia wadjiri, au wairi wa mafundi, wasalia. Vavo leo vwa msadjadja, harimwa intsi yatru, madhwamana wa intsi yatru. Mada intsi irenge muda mana ya muhimu. Ya muhimu mana intsi, ilazimwani ya handra nde idini. Ya handra yo nde misingi nde idini. Ribuha ankili vani ripara wadzadze wengi. Waka vani Mwezi Mungu na waufirilie awaladze vano vwemwa. Rikana fundi Bazi, rikana fundi Muhammadi, rikana ba Gulamu, rika. Yo sirenga nde hatru mjini. Vwaviri mafundi vanu wakosomesa Mwenye Ahmad Swalihi, Martha Ubani, na wao, na wao, na wao, na wao. Wasomesa wantru. Leo za ilimu na zifalki za ilimu zilio. Wao nde mafundi wao. Leo vwa emojola wa mwana jarongoa amba mafundi wao pia wavira vani. Waka mabebe, wasomesa ubebe. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله. Mwezi Mungu na waufirilie wadzadze watru, awaladze vano vwemwa, aufirilie mafundi watru, awapve kiyama ndjema. Vavo mafundi watru, madhwamana wa intsi, tsirenge inukutwa iyo, mana ika muhimu leo nirege, nami ntsahe mafundi, munswamihi mana mtsi fundi. Wa mtsi mwana shoni. Yatru zini mikro rikia ntrongo rangihe, jo rikentsi rifanye matalazuzi, rendrabuwe rangalie ridzise, rongowe. Mafundi yanyu furswa, mrenge libandza, mrenge zimikro, mrenge mikabala, mweledze wantru be risipotezewa, railatiwa, na wanyu mairuwa zimwa ilisha, Zintrongo zaidjenda kamwe tu halo mana, wo fundi ndarongowa, wo fundi ndarongowa. Na warengwa wavudishiwa, na wairiwa wakentsi wahadisiwa. Na warengwa be isilatse tapara wakati. Raja rapara mba risijongiliana. Rijo tafautishiana, rijo djipara harumwa msadjadja. Msona zitaabu zilio za muji na muji. Msona zitaabu zilio za mra na mra. Msona zitaabu zilio za wantru na wantru. Msona zitaabu zilio kapvwasi ntrongo kamsiona. Nazo pia yayo malezi. Yayo malezi. Wao simia ni mafundi. Ha ziradhi zanyu. Ha utukufu wanyu na mastaha rimbaniyo. Mrenge wakati mtsahana, mrenge wakati wa hustahiana. Be sike pvala mba msingia de wanyu na wanyu, mjo mdjibiana harumwa zi réseaux sociaux, mwahitezana sheri na ufedhehiana na upvwana sheo. Fundi kadha wawe mjinga, fundi kadha wawe mjinga. Ba pvanu rimvulishe de uvi amba we de mwendza ankili. Rimwamini de uvi amba we de mwendza ankili. Wakati rijo para mba wanyu, wanyu mafundi. Kamusistahiana, kamusistukuzana. Be msingia, leo nsuhudjibu wa ufundi fulani. Leo nsuhambia wa ufundi fulani. Nsuhambia mba wawe mjinga. Yayo madhhabu yangina. Vavo murtowa malezi yatru, ile maidho yale mtowa mikirini. Yala égal à zéro. Mana mrongowa matini, mrongowa mba ristahiana, ritukuzana, rivana sheo. Ba kamusistahiana wanyu mrambiwa mafundi. Wanyu, wanyu mafundi. Ngainde mwarongowa mba, namtukuze mafundi yanyu, namtukuze wadzade wanyu, namtukuze matini mrongowa mba je muritukuze mafundi watru, wadzade watru, ritukuze mitrume yatru. Basi wanyu wanyao, msirambia mba ritukuze wadzade watru, mafundi yatru, mitrume yatru. Be wanyu kamsitukuzana. Vavo namrambie sikweli vano zilio. Rimwamini de deni. Ramini de ivi. Nanyi de mwarongowa mba aye irongowa. Wanyu de mwarongowa, be vavo rimwamini de deni. Rimwamini de deni. Vavo watukufu riviri mada iyo. Ika muhimu riviri. Mada ya vili watukufu de ya malezi. Alahala kafa de liremao ya malezi ya uwana watru. Wadzade wa uwana rilishi uwana wasenda mboti. Wadzade wa uwana, uwana warishindri. Wadzade wa uwana rilenge uwana risiwa pva ntrongo zilio amba kasi ndjema. Uwana leo kawasiria, kawasistahi mtru. Tausipara mwana asingia harimwa lekola avingi sembeya, ngia arongowa ntsore mafundi sembeya. Abuwa mlongo alawa endza he fundi asimrongodza, ahime atsaha awane. Wawe mdzade wa mwana na ikao upara habari uride iyo usirenge waelewa mba vavo mwana waho afete. Usirenge mba vavo mwana waho amwemwa. Usirenge mba mwana waho vavo amustaarabu. Mana itsojwe ikira mba inyombe irumbu wakaya mpara, ule yako tsaye mreme be mpara de mtsunga. Vavo ya impara mtsunga itso mrema. Vavo leo msielewa mba ya malezi ya uwana, uwana mwavele ya malekoli, mwavele ya mazoni, wama mwendze, be uwana wasendra nayi. Uwana leo wasendra nayi, kavwasi mwana leo tawahi mrongodza pareni, ngata azia wamba tsaho vulishiye, amba utsaho mwambie na ntrini. Ana ika vijivwa tswe marabu za jivoro nali na vulisha mba utsaho mwambie amba je. Auve mengwa ndredza. Na zizo ilazimwani wasi wadzade wa uwana rimanie ya malezi. Rege ya malezi rakana ina wadzade watru aswili vani. Rege ya malezi ikao de wababa tru na mama tru wakanayo warvayo. Be leo rilishi mana kila mtru atsaha arongole wahe mwana. Kakula mtru wahe de mwana. Tana ikao mwana afanya halatu badala ya humwira umlagulie, umrisidze, umreme, usimsika na mhono umvingi, uvingi na pondwa la mwiri, wondo hima umwambia ufundi au mtru ule mba, wa uro yaho mbovu, utsaho mdhulumie umwana, utsaho unangamidze umwana. Mwana ishitswa shisilala begani arongowa mba sesa, bangu wenvendza. Vavo asilawa suku ya vili avinge libreti na lisembe ashuke lekoli. Leo namwangalie wana wangavi de mwapara watihi miradio, mavareni mikirini wantru waswali wabulia miradio wasidjendra. Namwangalie mavareni wana leo te itsumu. Mwangalie itsumu musipara mwamtsa aviri pareni, avingi muhari wahe asila asendza. Wala kavwasi mtru asubutu boyi hanyu amba simvia mana asiri amba atsopara mwana mteze sheri. Ya itsi de ya malezi rakanayo harimwa intsi yatru ini. Ya itsi de ya malezi rayarithi harimwa intsi ini vani. Na ya malezi yayo wasi wababa na wamama wa uwana. De rapotrowa ripotrowa uwana. Musifikiri amba zintrongo zile rizo nao Maore. Zile zandrisa jeje. Waja mba mwana karemwa. Mwana kapara maha 18 waye karemwa. Mwana hiremwa wendo mushtaki bahe. Abahe asirengwa nda hukumulwa afungwa aremwa na lamanda. Zidja ta wana waelewa mba kawasina mtru wa lazimu wanu wamriye. Yende te ipara wakati amba ta wababa wo taka wasubutu wawaviya na wamama wo. Mana isharia shirongoa amba mwana karemwa. Muono umwiso e Maore leo pvanu yawaswili. Muono pvahanu leo e Maore yapara. Muono, kapvwasi mtru kasizona, kapvwasi mtru kasizienshi. Yale malezi nde yenda ta yawaswili pvale. Pvapvo leo zintrongo zizo namuzisike mba zidja, na uzo zahidja sto zike ndziro. Raha nazo mzonao Maore. He watukufu wa Komori, he watukufu wa ya masiwa yani. Wallahi na mi zo rizienshio mapvareni pvapvo. Zile mzonao Maore na ikaka rahima rangu leo razimania, razilagulia, razizungulishia dalao. Wallahi nsimlavia namba zitsoka ndziro. Raha na zile rizonao Maore. Raha na zile rizonao Maore, mana wana wale rangu asubuhi, warengwa walewa shizungu, walewa malezi yangina, watolwa harimwa ye ankili ya malezi yaka lazimwani yake. Muono umwiso leo ya wana wale, pvanu wadjipara, wadja lazimwani leo wende wangadze. Wasitsaha waenshi. Pvapvo hila wapareni wapara mtru atsaha awaziye lazimwani, wawamziye waye. Kapvwasi mdzadaki yao ta mwana amba mwana irongoa baba asiriya, mama asiriya, bakoko asiriya. Wantru pia leo wasiriya, muono e Maore. Ata isirikali ishuku na ushuka Maore. Yayo malezi. Mwezi Mungu atsuwadjaanlia wana wao walawe harimwa endziya waidunga. Rege harimwa e siratu al-mustakim. Pvapvo madhwamana watru. Msirege ya ndrongo udze nde wababa na wamama mana ra walezi. Ya malezi riyaleyao ya maovu, ya mayi risileya nayi wana, he wadzade watru, he wamama atru, he wantru washe watru, he wababa atru. Zile rizonao Maore zisipvua tata zisija. Zisija, baadhwi za Maore wakorongoa amba wo mwantrongo ubishi. Tapvo zaja warongoa bwi. Warongoa bwi. Zidégénéré. Muono, msona, risona, risienshi. Leo wantru wangapvi, fami ngapvi leo Komori masiwani yatru. Fami ngapvi leo harimwa masiwani yo manne. Waenshiwo ha mwana sibabu ya ishisiwa sha Maore. Wala risihini. Fami ngapvi leo harimwa masiwa yani yo manne. Waenshiwo ha sibabu ya ishisiwa sha Maore. Leo wantru wangapvi leo waliya wamba waliyo Maore wasuwambia mantrongo za ndziro. Na wao mwezi Maore nde unu wakuwapveleshia zahali zao mwa mata, mwa sukari, mwa nganu, wana makaroni, wana vermicelle, wana yaourt, mwa yopu, mwa dzia, mwa 50 euros. Mwezi wa Ramadhani unu, rakopveleshewa zintru zo. Leo i Maore msiona halelio. Na mwangalie leo zifami zilio na wantru Maore. Kapvwasi mtru mwezi wa Ramadhani unu, fami yahe kakomfikiria yamveleshia mwa pake. Leo msone situation rienshio Maore. Pvapvo pvwasi le mtru arongoa amba, wao warendre ni mana wa wazungu. Wa wazungu, be rikubaliana amba wasi wananya. Pvapvo leo risirongoa amba leo Komori wasi unu, radza tufete malezi yatru he wanyu. Kapvwasi malezi mema pvapvo. Leo fundi angiao lekoli pvala angia klasi nawe utunda wanazioni, mana pvwa wanazioni walo amba warendre ya majuhuli, majahili. Na wao nde wana watru alahala. Wao nde wana watru watukufu leo madazi ntsirenge muda, be ntsirenge ya ndrongo amba malezi yatru ya madziro. Kapvwasi mkabala wala mtru asurongoa amba nde hanyu Mtsamdu ho, nde hanyu Mirontsi ho, nde Domoni hoho tu, nde Sima ho, be unu wade uyeneya harimwa ya masiwa ya Komori yatru. Pvapvo ntsirenge ya ndrongo we haziradhi zanyu mafundi watru, wababa atru, wamama atru, wantru washe watru, narihime wande wana watru, wandzuwani warongoa kalima la wamba ngozi ya mbuzi mtru ilimba rangu iliyo mbitsi. Ngozi ya mbuzi mtru ilimba rangu iliyo mbitsi. Be wahilishe inyaya ilimbiha wamotsa awi wondzowe. Nguna mrehemu fundi wangu, pvanu alala mbe na kiyama ndjema pvamwedja na maislamu. Arambia amba mwiri wa utrako. Mwiri wa utrako. Wahi uona wondzo ha kapvwasi mtru ashindro uverao. Wahi uona uvere ha haramu na ikapvwa mtru ashindro uwondzo wao. Mwiri wa utrako. Lo kalima kila siku fundi watru akorisomesa lo shoni. Mba mwiri wa utrako wahi uona wondzo ha kapvwasi mtru ashindro uverao. Na wahi uona uvere ha kapvwasi mtru ashindro uwondzo wao. Vavo risibaki ta umwiri wa utrako wa vereha, aranda ema mba ritsara uondzowe. Be vavo yewe, ala halele. Nukta ya mwiso watukufu maislamu wa Komori. Wantru warenge ntrambo. Ritsaha mpesa. Sirikali wahiliwa. Ware mwandza. Sirikali wasitsaha msaada. Na roho silawa. Wanadamu vwa wafao. Vwa walio kila siku wastaabiha. Walapitali. Oh, wo msaada nde utsahao. Sirikali asitsaha msaada. Sirikali asondro tsaha msaada mara yawahi wake wawade. Madhwamana walezi, narilawe harimwa alfitna lo, be nde zi ahali zatru na wananyatru na wasi zinafsi zatru. Wengine mwatru wade unu wa kolera uzidi. Wananya wa Komori, haswa wananya wa Ndzuwani, narilawe alfitina, ubishi, ubishi, wantru wakentsi vani ubishi na djala nde hidjiro harimwa zilapitali. Koni, vo zuzi vwafu mtru, mwana wa maha shenda. Djera la Bandrani, vwafu bweni. Bweni kaka na hamili. Vwafu na mtru baba. Raimo renga harimwa libandza la zisiku zini vani Ndzuwani tu vwafu wantru wanne. Wao wafu mara moja. Yaani wao wafu harimwa libandza lini vani. Zo ntrambo, kavwasuwa nde vani, wantru wala yaurtu. Na wanadamu kila uku waisha yaurtu yo yaurtu harimwa pandza la mwezi. Yaurtu yo yaurtu wanadamu wala kila siku, bwiriri, bwiriri na bwarara, bwarara, huraviha na hunyamaraviha na wendo. Na wanadamu ambulance kila siku kozepo wasirenga iveleha lapitali. Wananyatru uwade uwo uwade risirenge mba ubishi. Wawe kusamini mwandzani wangu mana uwo msaada, wantru wasilivwa, ne wende lapitali. Enda ondro waone ntrongo ilio harimwa zilapitali. Wawe kusamini mana wantru wana wasitsaha msaada, wantru sirikali wasitsaha mana vo zidwa fanya vote, pesa zikomo. Narilawe ujinga, swamahani. Narilawe harimwa ifikira iyo vavo mana na wanadamu wasangamia vwana wafao. Musiteshiya corona. Wanyu wa corona, corona. Watsuka mba wantru wasifa. He, mwezi ngwe kafahariwa. Mwezi ngwe kafahariwa. Ehe, tsiyo wanadamu wandrisa hulaliana. Mngu nazilane. Tsirongowa vo zuzi amba majiriano ao, yalawa harimwa miro. Djeli vwakolawa wantru walio na corona, au wala ho wandra shiku mrono wandra afuwa wanye. Maji yaviri harimwa emiro, ride hale raona zidjiro mpaje. Wanadamu namna wakovingwa harimwa suku wantru wa 10, 11. Yo djala, trongo ya pasa rifanye, rivudishiye zinyasiya za matwabibu, ridjihifadhwi, trongo nyangu, rose mihono, rile zahula zafininkiwa, risibaki rairongowa, oh! Na roho sangamia, vwana wantru wasikwa na uwade waenda olapitali. Watukufu matwabibu ngwatso muhafadhwini. Ahafadhwi na wananya watru wa ikozepo mana risona namna wenda ombio. Be usikitisha raenda lapitali ripara mba lapitali zijaya na watru nda wawade wa mwashiteku. Wangalia wawade wa mwashiteku. Be Mwezi Mngu atsomshidzani amnusuruni rangu ikozepu, Croissant Rouge, maduktera, na wantru wangina mwadjitolea, hautsaha murdiriki. Na isirikali jitihadi musifanyao na iwizara, na wananya wa idirection, na wananya wa mbali na mbali. Rielewa amba msiridiriki. Na ikavwa mtru kaelewa amba inde ihairi msiridiriki. Mwezi Mngu atsomdjaanlia, asimdjaanlia, kamwade, andraona zintrongo. Na wao walio wawade Mwezi Mngu awapve shikali. Na wao ikao amba nde kawasamini Mwezi Mngu adjaanlie, waamini, waelewe amba uwade wo uwade, na wahidja na ridjihifadhwi. Watukufu, ta mpaka nde vavo nde rimkaribisaniwo. Rimwambie namba rifungu siku 15, leo 16. Mbawa yanyu ya matangazo, risimkaribisani wanyu mlio na taarifa za biashara. Ika nde za madukani na ika nde zangina, na murikurubishe, ridjo rimsaidieni zo ritsoshinda wantru wanunue izintru mana risijua wakati alolio. Vavo ribuwa imilongo, wanyu mtsamfanye taarifa za biashara zanyu, nde publicité zanyu na zangina, ile wengi ni mwa wao warudungao na watsu rudungao wakie waone. Vavo inde ikalima la mwiso rimbushuriani, ritsanganyie rontsi. Ribushurie tsumu ndjema montsi yanyu murikiao na yanyu mtsi ya mdjo murikie baanda vani. Risena swama zatru mafundi watru na ika ripvatsuha. Rongowa kalima kala kala djuzu rilirongowe. Nde swamaha wasi mafundi, wasi wanazioni, be yatru hazi utrangazadji. Rikiye ridzise ritsahe. Pvapvo mafundi watru eri mtsanu oswamaha. Ne madjilisi rimwambiye namba musikentsi mwalala mwaruwazi. Na iwizara ya ze habari za ndani na ya mahakama, na idirection ya affaires islamiques, musikentsi mwaruwazi. Musikentsi mwaruwazi radja radjipara harimwa taabu. Be Mwezi Mngu atsoritowa harimwa taabu zo. وما توفيقي إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.